Batu Manrusu yang ada di Kecamatan Paralloe. Jadi, pinggir jalan ini, guys.